Nyoe soe jak lhat spanduk bak pageue lôn nyoe? Lakée idin tan, sapeue tan. Peue dipeugah di Rohim nyan? Meunyoe lagée nyoe na, kupriek ai keudeh. Peue jak lhat bak pageue tanyoe? Nyang kon-kon buet di Rohim, nyang kon-kon. Gara-gara droe keuh jaroe droe kulut. Peue ka peulaku nyan keuh, peue jak reuloh tagop nyan? Kon kureuloh, Bos. Peue cit? Nyoe pageue-pageue lôn. Oh. Keupeue jak lhat inoe, ilakée idin tan, sapeue tan. Hai hit, meunyan jilhat. Hai. Nyan beukateupeue, nyan igop hareuta. Na ka deungoe geupeugah di Abiya Jeunieb? Hanjeuet ganggu-ganggu ata gob, desya teuh hai tatanggung jaweueb singoh uroe akhirat. Beutôi, tapi nyoe na po rumoh nyoe, pakon han geupeugah nyoe kulat inoe siôn beuh. Kan jeuet. Hai kadang cit watée jak alah hana ureuëng. Macam iroe ku. Kan jeuet telepon. Hah, telepon nyoe telepon jih. Nyan na jeuet teulat. Pane droeneuh, Bos? Bunoe kan kupeuraga. Oh, peuraga nyan? Oh, nyang bahwa tanggal 14. Tanggal 14 Februari, muban geubuka ôn DPD. Ya, ya, betul. Geu-eu ju nyang leumo Isa. Abdul Hadi Bang Joni. Geucok kayée. Pruk ju, pruk ju, pruk ju, wah meunan. Oh, jadinya rencana keuneuk peugah bak ureuëng dah. Peugah bak ureuëng lagée nyan. Cara. Oh, kupeuraga keudroe ku lé. Oh, lôn kupike keuneuk priek-priek. Hanjeuet pane jeuet tapriek. Pulang nyoe calon DPD droe teuh. Ya, mantap. Ayo, meunan, Bos. Betul, betul. Jadi, jinoe, dua-dua teuh tajak peugah bak mandum ureuëng. Nyang bahwa ôn DPD singoh meunan geubuka, geu-eu ju leumo Isa, ya, betul. Nyang nan Abdul Hadi Bang Joni. Ah, cocok. Cok labang, pruk. Ah, maju. Oh, ya, mantap, ya. Ya. Ya.